Matou ofo alofa atu ma faatalofa atu i lau maimoa mai Samoa i lenei foi itula o le aso. Matou faafeiloai atu i le agaga aloaia i le paia ma le mamalu maualuga o si o tatou atunuu. Paia lava lea aua Aiga ma latou Tama, Tama ma o latou Aiga, le usoga a Tumua ma Pule, Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Ia, e le faagaloina foi le tapuai mai tatou aiga le motu i Sasae aua Tutuila ma Manua, Faigamalo, malo le soifua manuia, ia malo foi le lagi e mama. Faafetai i le Atua ua tatou taunuu mai foi i le faaiuga o lenei vaiaso, i lenei foi Aso Faraile matagofie lona lagi lelei. Ia, o le Aso Faraile foi e faataunuu ai le tatou polokalame aloaia lenei o le Fofola le Fala ma Tusitala. Faatalofa atu ai le agaga faaaloalo i le maimoa mai i si o tatou atunuu i Samoa nei, ia aemaise foi le maimoaga a Samoa i le lalolagi atoa. Po o fea lava le itu o le kelope o lo o maumau ai lenei faasalalauga ma lenei foi talanoaga, ia viia le Atua matou te talitonu, ia o lo o maua lo outou soifua laulelei ma le soifua manuia. Malo le folau, malo le fitaituga, faiva ma tiute ma galuega. O le tatou polokalame masani lenei, le tatou aiga faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, o lo o matou pale feagai atu ai ma afioga i alii faipule. Tatou laulau masani le afioga i le alii faipule o Faleata 4, afioga i le igoa matua ia Ale Vena Ale, ia tainane le afioga ia Toelupe Onisemo Sua. Ia, o le sui o Falealili muamua. Ia, ua i ai foi le tatou malo faaaloalogia i le tatou polokalame i lenei aso. O le Taitaifono lea o le tatou aiga po o le tatou matafale, ia po o le tatou itupaepae i Melepone, Ausetalia, le afioga ia Polataivao Teo Anthony. Ia, na oo mai e maua le fesootaiga ma talanoaga mo le tatou laulauafono aemaise le tatou aiga i le faamautuina ma talanoaina tulaga o lo o oo i ai taualumaga o polokalame faataatitia o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Ia, faafeiloai atu ai foi i le paia ma le mamalu maualuga o le tatou au tusitala, lau Afioga i le Tamaitai Peresetene, ia aemaise foi o ou tafai, afioga i alii tusitala o tatou nusipepa aemaise foi a tatou upega tafailagi masani, ia ua mafai ona tatou mafuta i lenei aso. Faamalulu atu Samoa ona o le leai o se tatou polokalame i le la foi faaletauaso ua tuanai atu le la vaiaso ona ua fai lava si luluti o mataupu ua pauu faatasi, ia ae le mafai ai ona tuua, ia e tatau lava ona faaauau tatou polokalame tusa ai ma le tautinoga, ia aemaise foi le fuafuaga ina ia logo puialii pea si o tatou atunuu e ala i a tatou talanoaga faale Vaega Faaupufai, Faaupufai o Malo, faale itumalo, ia ma mataupu foi e aafia ai le atinaeina o si o tatou atunuu. O le aso la lenei, ia, ua matou manatu e faailoa atu nisi o mataupu taua e tatau lava ona logona, ia ma avatu ai foi le malamalamaaga o si o tatou atunuu i nisi o mataupu o lo o laualuga i le taimi lenei upufai o Malo, ia tainane foi le atinaeina o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. O le mafuaaga o le malaga mai o le Taitaifono o le tatou aiga i Melepone, o le faamautuina lava lenei o le tatou lesitala, aemaise tulaga o le tatou lesitala o sui auai, ia ma le resitalaina o tatou sui tauva. Pei ona molimauina i le taimi lenei, ia, o lo o agai mai pea le paia ma le mamalu maualuga o itumalo taitasi e molimoli mai a latou sui tauva e ala i itumalo o lo o ua avanoa nei i lalo fuafuaga a le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, e aafia ai foi ma itumalo o lo o i lalo o le Pulega a le Itu Agai po o le HRPP. O lo o outou molimau pea Samoa, o le lua nei o vaiaso, e 3 aso o le vaiaso e momoli mai ai sui tauva, faavasegaina le aso Lua, ia, ma le aso Tofi ma le aso Toonai. Faapena foi la taualumaga o lenei vaiaso, lea foi sa outou silasila ma tagatagai mai i nisi foi o itumalo, o lea sa afifio mai ma papaaao mai, momoli mai a latou sui faaolioli i le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ona o le finagalo tauavameaina o le tatou faiga filifiliga i le 2026. Ma e i ai lava tulaga o le faamoemoe ua maea ona tapena e le Vaega Faaupufai, tasi lava lona manulauti, ia o le tapena lelei, tapena mautu, ia ma tapena atoatoa i tulaga uma. O lo o faasolo pea le tatou resitala masani i le lalolagi atoa ma Samoa nei, ia o lo o faasolo mai lava le tuuina mai o a tatou resitala faamaumauina. Pei lava ona matou faatalaula atu, o le tatou resitala, o se resitala ua tapena i lona tulaga aoaotetele, mautu ma atoatoa, ma e mafai ona faamauina i lalo faamaumauga i tusitusiga ina ia mausali e oo lava i le aso e faauma ai nisi o fuafuaga pe a ua faamaamulu pe valaau paia foi le Atua i tatou sui auai. Tapenaga o tatou sui faaolioli, ia o lea ua gasolo mai i tulaga masani. E ui lava ina matou matau atu foi, ia ua sa'i foi le la itu o le vai ona po o le a le tulaga ua matou agai i ai e fai lea tulaga i lenei taimi. Ia, e matou te le faataumatatao i so latou foi finagalo. O mea mama ia o mea e ui mai luma, o le tapenaga foi o le tapenaga ua tatau ona tapena. Ma e le mafai ona vaoia i le taimi lenei le finagalo o Samoa o lea ua agai mai. Pei lava o le faatalaula atu na avatu i le la vaiaso ma le vaiaso atu i ona tua, na tulai mai loa le gasegase a Malo lea ua tatou i ai, o i ina, ia na matou vaaia ai loa le tulaga o le gasolo mai o itumalo e molimoli mai o latou sui faaolioli po o latou sui tauva e lalago ai le faamoemoe o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ia ona manatu lea, ia aua ia, o le a le matou tapenaga, ia e pule lava le Sitafune i le la o lona vaa. Ae matou te tapena pea ma lo matou talitonuga, o le finagalo lea o lea ua fai ia Samoa, o le momoliina mai o latou sui tauva. Momoli atu ai le agaga faafetai tele i le paia ma le mamalu o itumalo ua faasolo mai, lea ua 2 vaiaso talu ona faasolo le tatou polokalame. Ua maea ona faatulaga le 4 vaiaso o lumanai, ma o lo o i ai le tapenaga e 3 itumalo i vaiaso uma taitasi, ona o lo o faasolo foi tapenaga o fono faaiu ma fono amata, ia tainane foi tapenaga a itumalo lava ia ma latou sui tauva. Ma o lo o faagasolo pea i le tulaga aloaia ma le tulaga matou te talitonu ai, o lo o i ai lagolago faamaoni ma le tautinoga o lo o ua momoli mai i ai lo latou faatuatuaga agai i totonu o le Vaega Faaupufai. Ua i ai nisi o sui faaolioli ua latou faailoa mai ia te au, ia ona o le tulaga o Tulafono. E i ai nisi o lo o faigaluega i lalo o le Malo i le taimi lenei ma faakonekarate i Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo, ia o lo o faapena foi ona liuliu i ai le tofa ona o le latou aafiaga i le tulaga e resitala aloaia ai i totonu o faiga filifiliga a le atunuu, ona o lo o tapu i lalo o aiaiga o le Tulafono tulaga faapea. Ia a o ia tulaga uma matou te talitonu faatoa faatino lava tulaga ia ina ua aloaia, official declaration i totonu o le Ofisa o Faiga Palota, ia ona mafai lea ona faatino nisi o tulaga. Peitai ua i ai nisi o matou sui ua latou faailoa mai, ia ua faaoo atu nisi o tusi i nisi o Matagaluega a le Malo ina ua latou oo mai i inei e faalauiloa i le finagalo o le itumalo ia le tulaga o le tapenaga. Ia, o lo o ua avatu foi i lima o loia ina ia faia se fautuaga talafeagai i ia tulaga. Ae matou te talitonu o lo o manino vaega o le Tulafono, seia vagana lava ia ua e resitala aloaia i tulaga tau faiga palota, ia po o le faaaliga manino faale-Tulafono i le Ofisa o Faiga Palota. E avea foi ma avanoa e matimati ai ma tapena nisi o lo o fuafua mai ina ia aua lava ne i i ai se tulaga e aafia ai ona o Tulafono uma nei na fau, Tulafono fau lava i luga o le tulaga o le taofiofia o le aiatatau a nisi o i latou o lo o finagalo e o i tauvaga po o tulaga o upufai o Malo. Peitai, ia, o lo o lava tapena pea le tulaga o fautuaga ma timaiga e agai i nei sui uma ina ia malutao la latou tapenaga. Momoli le agaga faafetai o lea ua maea le tatou SOE. Faafetai i le tapenaga a le Ofisa o Malosiaga Faaeletise, ona ua matauina ua seasea foi toe motusia le auaunaga. Faafetai ai i mea uma sa tapena mo le faamoemoe. Faafetai i tapenaga uma ona o le foia o le taumafai e lilifa le faamoemoe. Ae matou te talitonu lava, ia, e i ai nisi tulaga tapenaga tatau e tatau lava ona tatou tapena mautu i ai, ina ia aua ne i toe tulai mai lenei faafitauli, ia po o tulaga faaletonu faapenei. Taofi lava le Vaega Faaupufai Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ua loa ona tapena le Matagaluega. Ua lava taimi na tapena ai le anofale, aemaise fitoitonu i le tapenaga ma infrastructures uma, mai le amataga talu ona tutoatasi Samoa e oo mai i le taimi lenei, e le tatau, le tatau ona tatou toe tulai i ni faafitauli faapenei. Peitai a i ai loa le lape o auaunaga ma ni faaletonu, ia ae aafia ai le igoa tauleleia o le Matagaluega, e tatau lava, tatau lava ona foia ia tulaga. E le gata foi i lea o le tele o faafitauli na tulai mai i le atunuu, aemaise le tele o mea sa faaleagaina, tulaga o meatotino aemaise foi tulaga o aseta i totonu o maota ma laoa e faaaoga ai le eletise. Ia, ou te taofi o mea ia e tatau ona soa lelei le pule ina ia mafai ona ave le fesoasoani mo i latou ua afaina nei meatotino. Ae lafo pea i le Matagaluega ma le Pulega ia ma i latou si a matou lea tautaulemau ma le tuualalo e tuuina atu, aemaise le tulaga o le faamaninoina o tatou nonogatupe tele ma poloketi tetele sa fausia ai nei afi moli tetele, ma le faamoemoe e umi se taimi, umi se taimi o tatou faaaogaina. Peitai, e le i taitai afa le taimi e tatau ai ona tulai mai ni maintenance tetele faapenei, ia ua tulai mai nisi o tupe toe faaalu faaopoopo talu le tulaga pei ona i ai. Ia aua ne i avea le tagata e toatasi ma lona faatamala, ae afaina ma toe amo e le atunuu nisi o tupe alu faaopoopo le manaomia, aemaise ai foi le faaleagaina o le igoa tauleleia ma le auaunaga a le Matagaluega o lo o fauao faupo. Ua matou molimauina o le vaiaso lenei, Aso Lulu, sa gafa ai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Faamasinoga o le fesiliina e le Itu Agai ma le latou Vaega le palota a le Afioga i le Fofoga Fetalai e ala i le faatinoina o le 2/3 o le Tulafono o Pili e 3 mo le Faamasinoga o Fanua ma Suafa. Ia, o lo o talia lupe o mau i le taimi lenei. Tulaga o le faaiuga po o le a lava se taimi e maua mai ai, o le faamoemoe ma le agaga atoa o lenei faamasinoga, ina ia faamanino le aiatatau e mafai ai ona palota le Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, o se itu taua lena. Faapei foi ona i ai le faamasinoga na tupu muamua foi na fai le faaiuga a le Afioga i le Fofoga Fetalai, nisi foi o sui usufono e toalua o le Palemene, ia, ae sau le faaiuga a le Faamasino Sili, ua leai se leo o itumalo lea i totonu o le Palemene, na ala ai foi ona faia lena faaiuga. Matou taofi foi, e ala e tasi ma le tulai o le Afioga i le Fofoga Fetalai ia i ai se leo o lona itumalo i le tulaga o le faatinoina o ia Tulafono. Peitai, ia, o le a tuutasi ia le faiva o Pili i le Afioga i le Faamasino Sili, po o fea e agai i ai lana faaiuga fai, ma e taua le faaiuga o lenei mataupu, ina ia atagia ai le pasia loa ma faagaoioi loa le tatou Tulafono lenei o Pili e 3 o le tatou Faamasinoga o Fanua ma Suafa, ona e lalata i le 100 talosaga o lo o poloka ai. O lo o i ai foi nisi o gasegase a Malo tetele, finauina o fanua ma suafa, finauina o fanua i vae o itumalo, ma e tatau ona foia i se taimi vave lava. O le isi mataupu ua matou manatu e tatau lava ona logona si o tatou atunuu, o le mataupu tuga lenei o le mau i le aveeseina o le Afioga i le Fofoga Fetalai ma lona Nofoa. Samoa ma lau maimoa mai, e le i faaiu lelei le fonotaga na mavae nei, ona o le taumafai lea o le Itu Agai ma nisi o le Faigamalo latou te faatu se lafo ina ia aveese ai le Afioga i le Fofoga Fetalai ma le faatinoga o ona tiute. Matou matau ma le totoa i le talafaasolopito o Samoa, faatoa pau lea o se taimi ua oo ai se tu faapenei ma se tulaga o le luiina o le Nofoa o le Palemene. I lava o nisi au faamalamalamaga ma talanoaga na fai atu muamua, o lo o aiaia i lalo o le Faavae o le Malo o Samoa tulaga laulautetele e puipuia ai ma malutia ai le Nofoa o le Palemene, Nofoa o le Fofoga Fetalai, o le Nofoa tau le Faavae o lo o malupuipuia ona tulaga uma e ala i le faatulaieseina o se Fofoga Fetalai. Peitai, ua matou matau ma le totoa i le sosofaina e le Itu Agai ma lona Taitai aemaise i latou o lo o ua latou tulai e fai ni faavae fou i le atunuu, o le latou faatulai mai lea o se mau faapea ua tatau ona faatu se lafo o le lē faatuatuaina o le Fofoga Fetalai o le Maota. E pei ona matou fai atu, manino i Tulafono Faavae, Tulafono Tumau, Tulafono uma e limataitaiina ai le puipuiga o le mamalu o le Palemene o Samoa, e leai, leai se Tulafono e mafai ai ona tagofia mea ia. Ua matou matau foi ma le totoa, ua agai nisi o tusi o Minisita, Minisita o Leoleo ma Falepuipui lea e faatea atu ma le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, a ua latou tapenaina se tusi i le Loia Sili a le Malo e ave i ai le uunaina ina ia fai se gaoioiga i le Faamasinoga e aveese ai le Fofoga Fetalai. Ma o se tasi lenei o mataupu matou te le tuumamaina, ona o le matou talitonuga, o le sui o le Minisita o Leoleo ma Falepuipui ua aveeseina ma le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ua leai la se Vaega Faaupufai o lo o resitala aloaia ai i lalo. Ua maea ona fai le faaiuga a le Vaega Faaupufai, ua maea foi ona faia le fono aloaia a sui uma auai i le lalolagi atoa, AGM, ma toe faamalosia ai lea tulaga. Peitai ua matou vaai, ua tusi le Afioga i le Minisita i le Loia Sili e faamalosia ai le faiga o ona tiute i lea tulaga. A o lalo ifo o lenei tusi, o lo o kopi uma ai le Taitai o le Itu Agai ma sui o le Itu Agai. O le matou la matau, ua soli le Tulafono o le va fesopoai o le tagata e toe mei i le isi pati, i le isi pati, party hop. O le matou lea talitonuga. Ma ua avatu nei i lima o matou loia latou te suesue ma vailiili i ai lea tulaga. Ua matou vaai foi ma le tulaga faanoanoa tele i le tulaga lenei o le taumafai e faaaogasese le malosi o le faigamalo ma latou nei e avea ma Minisita o le Kapeneta i le taimi lenei. O le uunaia lea o le Loia Sili a le tatou Malo e faia ni faatonuga ma ni uiga faapenei e faamalosia ai le mataupu o le aveeseina o le Fofoga Fetalai ma lona Nofoa. Matou te taofi o le mataupu i le latou finauga o mataupu faale-Pati. E le tatau la ona latou faaaogaina sese lo latou malosiaga e faaaoga ai le Loia Sili a le Malo i ni a latou lava finauga faaletagata. Matou te taofi foi o i foi na aafia ai foi se tasi o alo o le atunuu sa avea ma Loia Sili muamua, lea lava na faamaonia ai e le Faamasinoga o le faaaogaseseina o le power. Mai fea? Mai le faatonuga foi a le sa avea ma Palemia i lena vaitaimi, tulaga lava a o finau, finauina o le tau faatoaina o le Malo fou i totonu o upufai o Malo 2021/2020. Ma o lea lava na aafia ai lona tofi ona o le faaaogaina sese o le malosiaga e fai ai tofiga e le tatau ona fai. A o lea la ua matou matau atu nei, o lea foi ua toe fai. Ma e manatu ia e le tuumamaina lea foi tulaga faasolitulafono ona o le faaaoga sese i tulaga o le latou finauina o le latou mau. Afai latou te manatu e mafai ona latou faia i nisi Tulafono o latou silafia i le tetee i le Afioga i le Fofoga Fetalai, o outou e ave. Aua tou te faaaogaina fua le malosiaga o le Malo e fai ai foi nisi mea sese i luga o nisi mea sese. Ae aua tou te manatu, ia e tou te saofafai loa i le faatinoga o tiute o le Malo ma le malosiaga o le Malo, ia ona outou faatonua lava lea po o ai lava. Lea foi ua toe malanai mai le mea lenei sa tupu ina faatoa tulai mai ua uma mai le faiga palota a le atunuu 2021, o ai na aafia? Aafia le Komesina o Leoleo, aafia le Failautusi o le Fono, aafia le Loia Sili a le Malo, aafia le sa avea ma Komesina o Faiga Palota. Ona o le a? Faaaoga sese o le malosi lenei faaletulafono. O le a la le mea ua i ai i le taimi lenei? Na o le alofa molipo lava i nei tama fanau a le atunuu. Ua leai ma se isi o latou o toe saofafai mai nofoa i le taimi lenei. Aisea? Aafiaga nei e tatou te liolio ma puipui i ai ona o le faaseseina o le abuse of power lea sa fai e Tuilaepa ma lana faigamalo. Ae matau atu la i le taimi lenei, ua fai si tuga tele. Lea ua tatou toe oo, lea ua tatou toe oo i le mea na tatou vevesi ai foi muamua. O le atugaluga mulimuli, o le maimoa mai a tatou sui lagolago uma i le lalolagi atoa, aemaise le faatofalaiga a Samoa na tatou omai ai le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi e sui le faigamalo. O le a la outou silasila mai i le taimi lenei? Ua toe agai i latou nei e i le faigamalo taitaia le Malo i le taimi lenei e toe faifaimea faatasi ma le Itu Agai. O le tala lata mai lena o lea ua taatia nei i ai le faigamalo a Samoa. Latou nei e 15 o lo o i luga o le faigamalo, ua tapena le latou gaoioiga tuufaatasi ma le Itu Agai aua le lumanai o le Palemene o Samoa. Ia, a o lo o tapuai le atunuu. E le o le faatuatuaga lea na aumai i le faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E le o le manaoga lea na liliu i ai le tofa Samoa ina ia suia le Malo ma fai ni suiga fou ma faasasao ma faamanino mataupu uma sa faaletonu. A lea ua outou maimoa mai Samoa, o lea ua tatou toe foi i le sitepu muamua. O le a lea? Saofafai i tua le HRPP i le faigamalo ae pulea le Malo. Saofafai i tulaga uma o lo o i ai le latou malosiaga, tulou lava, o lo o i ai lava le malosiaga. O le a? O le faaoloataua o tagata faigaluega a le Malo, ina ia faateletelegese galuega, ina ia aua ne i faatinoa se mea e tauleleia ai le faigamalo a le FAST, ae latou tulai mai pea e fai tulaga e faaleagaina ai lava le igoa tauleleia o le faigamalo fou na tulai mai. Lea ua outou silasila Samoa, lea ua outou mautinoa nei ma outou vaai, 23 lea ua see mai i tua. Aveese faapagata taua i le faigamalo. A o le a le mea lea ua oo mai? La ua see le 15 lea e totoe, toe faauouo lelei ma le Itu Agai, ia ona tapena ai lea o le isi laasaga mo le lumanai. O le matou mau mulimuli, Samoa, e le toe maua se tonu ma se tali o le faigamalo i le taimi lenei pe afai matou te lipoi faatasi pea i le Palemene i ituaso faapenei. O le matou mau ma le tautinoga i le taimi lenei, i le faafofoga mai a si o tatou atunuu, ua tatau ona faataape le Palemene ae toe foi uma, foi uma atu sui faipule e fai le filifiliga fou a Samoa. Tusa lava pe le i uma le tulaga o lenei Nofoaiga, ae le mafai ona toe faatinoa ni faaiuga lelei. Ua na o le fefinauai ma le femisaai ma le felotoai ma le taumafai lava e le maua se tasi i se mea tasi. Aua foi o lea ua fai finauga o mafaufauga, ma fai lava le atamai o le tagata ia ma lona lagona, ae galo, ae galo le faatuatuaga na aumai e omai e fai faalelei le atunuu. Malo, mo le matou la talitonuga ma le agaga faaaloalo, faafofoga mai e le atunuu, o le vave ona toe faataape le Palemene ma toe foi e fai le finagalo o nuu ma itumalo i se palota lata mai, o le lamatia lena. O le lamatia lena o le faaauauina pea o le faigamalo a Samoa. A o le vave ona toe foi e fai le faiga filifiliga a le atunuu, o le vave lena ona mapu le atunuu. Aua e le maua i inei se tali. E le maua i inei finauga lea e fai i le taimi lenei. Na o le tele ai o le le mautonu, tele ai foi ma le vevesi ma upu ma tala e fai atu foi, fai mai foi, tauleagaina ma taupepeloina ma atili ai ona le malamalama Samoa po o fea o taoto ai le amiotonu ina ia filemu Samoa. O le ala foi lea o le faatasi mai i lenei aso o le Taitaifono i Melepone Ausetalia, fia iloa po o le a tonu le tulaga o lo o i ai tapenaga o le Tulafono lea e poloka nei, Tulafono o Faiga Palota e 70 ona teuteuga ina ia faataoto, faataoto i le agatonu tulaga o le taumafai ina ia faia se faiga filifiliga amiotonu, se faiga filifiliga sao mo le atunuu. A o le matou lena faatalaula atu. Faafofoga tapuai mai a Samoa i lenei vaitau ma Samoa atoa, le tofa Samoa sa saili fauao faupo mai le Matasaua e oso ai le la seia paia Fili ma Puletuu. O le matou talatala atu lena i lenei vaega o le aso. Ia, ona manatu lea, paia ma le mamalu o le tatou au tusitala, ia lafo atu ia le avanoa, ia ae matou taumafai e faamanino, faapulapula ma faamalamalama ma faalautele atu nisi o mataupu uma e ala i le matou faatalaula atu i lenei aso. Manuia le faafofoga mai a Samoa, ia, ae agai mai loa tatou fesili. Faafetai. Faafetai mo le folasaga manino lau Afioga i le Taitai. O le a ou amatamea atu ia i le matou vaega. O le a ou amata atu lau fesili faamolemole lau Afioga i le Taitaifono i le vaega mulimuli o lau folasaga i le tulaga lea o le palota. O lea e manino lau saunoaga i se tasi o tatou faatasiga, tou te le i taliaina le tulaga foi lea o le se snap election. A o lea la ua faalogologo atu o lea ua toe sui le tou tali i le vaega foi lea e maua ai foi le toa ma le filemu o le atunuu i le faiga la lea o se palota. O lau fesili faamolemole, o lea e loma le tatou Tala o le Tupe, e ono tupu ai i ina se tatou faiga se palota i le tulaga lea pe tou te talia le Tala o le Tupe, tulaga faapena faamolemole. O le Tala o le Tupe, matou te le i vaai i se Tala o le Tupe. E fua i ina se finagalo o le Vaega Faaupufai, leaga e tele ma anoanoai mataupu sa o matou fau faatasi. E i ai foi le tulaga laulautetele lava o le paketi mulimuli lenei autu o lenei Nofoaiga, e tele mea e tatau ona faatino ai, poloketi miliona ia ma tulaga uma le totogina o aitalafu ma le faaauauina o atinae. Matou te manatu e maua le tali o le mea lena pe a matou taulimaina le Tala o le Tupe. O le tulaga lea na e saunoa i ai i le snap election ma mea uma faapena, ia lea sa outou silasila, e le i faataunuuina mea na ona o le tulaga o le le autasi i palota e lua ia na fai. A o le matou lava faanaunautaiga i le taimi lenei, o lo o i ai le avanoa e tauave ai lava le atunuu e le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Peitai, e le o mafai. O la ua toe o le vaega le la toe fusi o. Ioe. Ana faapea la e agai mai e fai se isi auala matou te toe feiloai ai ma faaauau, atonu e i ai ni avanoa. Peitai o le taimi lenei, lea ua outou silasila mai, o la ua agai i o, o ave le Fofoga Fetalai i o, ae faapefea Papalii ma matou le faigata ia ona toe fetuunai o le upu lena sa matou naunau ai, e aua ne i fai se snap election. Leaga e alofa i le atunuu. A ua alu lava, alu lava le matou faatofalaiga, ua vaai atu lava, ua leai la se isi choice. O le vave na o e fai le palota, o le vave lena na filemu o le atunuu. Malo faafetai tele. Faafetai i lau Afioga i le Taitaifono. Manatu o se taimi ona pai lea o se fesili i vaega lea na e saunoa ai. Ae matau ma le totoa o le taimi lenei o lea e i ai le mataupu o lea o lo o aafia ai se tasi o sui usufono o le Vaega Faaupufai. E lelei lava ona avatu se fesili, se i aumaia se tofa a lau Afioga aua o lea ua agiga i luga o upega ma salalau foi faamatalaga o lea ua faatea ia ona o le tulaga o le le amiotonu ma le fesiligia o le faatinoga. Ia o le upu faafaigofie lava lea, fesiligia o le faaaogaina o le seleni lea sa tuuina atu e ese mai le faamoemoega o le itumalo, peitai ane o lea ua tala i tua. Ae lelei lava, sa tau tuli mai lava i le la vaiaso se fesootaiga ma se faamatalaga mai le sui usufono, peitai ane, o lea ua maua lenei laolao tatou te faafesagai ma outou afioga, se i aumai se tofa a lau Afioga. Afai o le mataupu lea ia Ana muamua, le tofa ia Fesolai, ia, ou te manatu e le o se mataupu e toe faalauiloaina o lea ua i luga o upega tafailagi. Sa matou feiloai ma Fesolai, matou te le tuumamaina le mataupu ona o se mataupu matou te puipui foi i le faipule, aemaise le igoa taulelei o lona foi taumafaiga i lona itumalo. O lo o tapena lana press release o lona lena finagalo ona e faamatala uma ai mea nei. Ia, ona matou taofi lea, ave pea le avanoa ia Fesolai e faamatala ai lana pito laau. Leaga ua matou matau i le faamatalaga ma mea uma, ia ua leai lava se isi mea o la ua i luga uma. Le faamatalaga a i latou ua latou molituina ma fai le faaiuga agai i le Afioga i le sui usufono, o mataupu faalotoifale a le itumalo ma le latou fono faavae ma le latou Taitaifono. Ou te taofi la, a o lava i mea sasao, o mataupu lava ia e soalaupule e le Taitaifono, le Komiti Faatonu, ia ma le itumalo. A tuu mai la le faafesegana ia matou uma nei Taitaifono o Fono Faavae, o le Taitaifono ma lana Komiti, o lo o i ai uma lava sui o le itumalo, latou te faia tonu o le poloketi. A i ai la ni mataupu ogaoga e tulai mai, o le Komiti lava lea latou te foia uma mataupu. A i ai loa ni tagata e salatua, ia o le mea la lena e le tatau ona tulai mai i le matou lagona. Leaga o lo o i ai uma lava sui o pitonuu uma nei i totonu o le Komiti lea. A i ai foi ni mataupu ogaoga faapea, o la e avanoa le Ofisa e agai i ai mataupu faapenei. Ave le faamalamalamaga o a foi atugaluga a le tagata o le nuu pe a faapea ua le faamalieina. A o le matou lava mau, o matou uma lava, a i ai ni mataupu, e omai i le Fono Faavae. Leaga o le Fono Faavae o lo o i ai le Taitaifono e feagai ma lana Komiti ma le Minisita o le miliona ma le Matagaluega o lo o faagaoioiina le miliona. O i ina la e maua ai le tali sao o le mataupu. A o lau vaai atu i le mataupu, ua amata ona polokikia le mataupu. O i ina tonu lava lea ua vevesi ai nei. Ona ua vaitau atu, o supporters a le HRPP lea e lalamua mai o. A i ai ni mataupu faapea o le fesiligia o le Taitaifono, o le Taitaifono, o la e ia te ia le malosiaga atoa na te faamatala ai mea sa tutupu ma latou mataupu faalotoifale. Ia, ou te le manao e ova tele atu sau tala. Ou te tautala au ona o le tulaga o lou tofiga faa-Taitaifono i lou itumalo ma lau Komiti ma le faagaoioiina. A i ai ni avanoa e talanoa ai, ia lea ua sii le ta, ua sii ua fai faasalaga faalenuu, tulou lava le afioaga, aua foi aiga e tolu ma le faletolu. E leai lava moo i liuavaa. Peitai ane, o lea ua toso atu mataupu e fai e le Fono Faavae ma le Matagaluega ma le Minisita ma le Taitaifono faaiuga, ae la ua fai i fafo. O ai la lea ua faia faaiuga? Ua tuu le Fono Faavae ma le Taitaifono ma le Matagaluega e fitoitonu le tupe lea e taua, a la ua fai i fafo. Tele la le, i lau tilotilo, o le polokiki la ua agai e faaleaga fesola'i. A la e manino lava le faamatalaga. O le matou foi la tuualalo i le Afioga i le sui usufono, fai lau tali tusitusia, ona e alu lea e faamalamalama. A faapea e finau lava se isi, la e avanoa le Faamasinoga. Ma ou te talitonu foi o Fono Faavae ma le Taitaifono ma le va faafeagai ma le Matagaluega, e i ai Tulafono Faatonutonu ua uma ona fai. O le tulaga lena sa matou tapa ma matou faamalosiau i ai, leaga o le taimi lenei, ia o le taimi lava lea ua outou iloa ua lalata le vaivaa, ua faatilotilo laumata, ua vaivai masei, ia aemaise lava matou nei e toa-20. E le gata ia Fesolai, o la foi e loloma mai nai isi sui usufono ua oo atu foi le talaiga lea. Ona aisea? E le malolo Tuilaepa. Ia lea la ua oo i supporters, aemaise latou ia e foufou e o i tofi o itumalo ia, lea ua amata ona laga mea ia. Ae manino lava, ia ona taoto foi lea i le lagatonu le mataupu. Pe mafai ona faalautele Ia, o le a saunoa atu. Faafetai mo le faafesili, atonu e taua foi, feiloai foi i lenei aso i le alofa o le Atua, aemaise foi le tatou polokalame. E, o le isi lea vaega e pei ona faafesili aisea ua nanau ai le faiga palota, ona lea ua tatou matau atu, ua amata ona sau le, le, le tulaga lea tatou te le mananao ai. O le, le isi lea galuega a le polokiki pei e faafeitagai ai tagata. Aso tenei sa ou matamata ai i polokalame a Tuilaepa, na ia lauga ai i le mea lea o le, o le agasala a le faafemisaai o uso. But exactly le mea la e ua tapena mai. You know, a e tilotilo lelei ai i ai, e le o pe ana saunoa le Afioga i le Taitai, e mea ia faalotoifale, processes. O lo o manino foi lava le, le, le tulaga na taoto ai le faaiuga fai a le, a le Taitaifono ma le latou. Peitai, ua aumai lava se mea ina ia na, na lui ai. O le saunoaga lenei a Tuilaepa e masani ona ma e manino lava foi i le, i le, i le tele o mea ia e tutupu. Na te silafia lelei lava le mea e tutupu i mea nei. E vavane le mea lea e luitauina ai le sui. E uma e oo mai le palota o, o pese ai lava i faaletonu nei. A o mea e le faamaonia. Pei foi lava o le mea lea i le Afioga i le Taitai. Ioe. O, o charges e 300 ma ona tupu lea na fai i le 2016. E oo mai lava i le taimi nei la e pese ai e le pepelo. Ae leai se mea faamaonia, lea lava e saunoa soo ai. E mafai ona e faaseseina ia faamasinoga, ae le mafai ona faaseseina le atunuu. O le a le uiga o le mea lea? O lea e agai le atunuu ma le latou palota. Le, pei o le uiga lea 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 e tupu nei. Ae silasila foi i ai ia i latou o lo o taulamua i mea la, o i latou sa faigaluega i le Malo. Ua leva politicize tagata faigaluega a le Malo. Ioe, mea le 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 tutupu nei. Ou te manatua ai lava le le i tua i Aleipata, nai ou aiga e fiu e fai atu, e se tou te lagolago i le toeaina. E mai na se toeaina sa toe maua i le galuega a si ou atalii. Fai atu, oh, ae fai mai, ia na togi foi e si toeaina le pili vai. Togi le pili vai. Ou fai atu, na aumai e Tuilaepa se 2000 i le taga e togi ai le pili vai. Mai leai, na fai mai le tusi. Fai mai le tusi na ave lea i o i le ofisa o le vai, toe faaola le matou pepa. Ou fai atu, oi manino la ia lau silasila le mea o ai na faaola lau pepa. O ai totogia lau O totogi e Samoa. Le totogia se tupe a Tuilaepa. Ioe, e oo lava i le galuega lena na toe maua. E agasala lou atalii ae toe maua lana galuega. O politicize lea le toeaina, o ana mea faapolokiki lea e te vaai le alaga mai o tagata. Alaga mai o tagata. Ioe, ae oo lava i le faifeau lea na tau tipi le tax e totogi ai le vai. O le uiga lea, se aua ia tatou te, o le tulaga lea ma le tau alaga lea e taumafai nei. La e taumafai Tuilaepa e aumai lava le mea tuai lea. Le mea tuai lea. Ioe, faaaoga, o le abuse le power lea e saunoa i ai. Lea sa saunoa ai foi ia le Panoa. Lea e manino lava le saunoaga a Panoa. E i ai foi lana tala na tau fai mai au i totonu o le Palemene. O i te ua ou talanoa atu. Sa ou musu au te tali i le mea lena. Ua le iloa pe lua mea e fai mai ai. Ae pe a ma le 50 tagata ia e lagolago mai a ou te tali atu i ai. O le uiga lena, ae ta te musu lava, mea lea, ia, tuu ia i le Atua. I tatou faamoemoe, ia, lea ua manino le silasila a Samoa. Manino le silasila a le atunuu. Aemaise atu. Ioe, ua leva ona tatou mananao e sui le faigamalo. Ua a nei? Ua toe foi ai i o. Aisea? Mea la ia. O si toeaina na faia le a? O si toeaina na togia le pili o le vai. O si toeaina na... Mea ia. Ioe, pei o le uiga lena, pei o le uiga lena lea e ta te, ta te taumafai e. E o le uafu na fai mai e le toe fai. Na lauga ai e, fai mai e le tatau ona fai le uafu i Vaiusu. La le lauga la ua sui. La ua manao o le a fai le uafu. Aisea? Si toeaina. Si toeaina sa fesoasoani mai mo le galuega. Ma le faaaloalo. Silasila i ai le atu foi le i le mea lea e saunoa i ai Toelupe, o tou silasila i ai i le molimau lea ua molimau mai ai le atunuu. Ia le mea tonu lava lea o lea ua gau ai le tatou vaalele. Tou silasila i ai, e run pei se mea a le aiga. Na ona fai lava o le tusi alu oe e ave i, ia, fai le ticket alu, o ai e totogia, ia o le gau lea. Ia. Ma o faiga lava nei a a le matou ua leva ona matou i lalo o le taitaiga a Tuilaepa. He's finished, ua uma, ua uma. Po o a nisi i lou au lava ia talitonuga ua ou tulai mai, ua ou sau i inei i le faigamalo a le FAST. Pau lava le mea ou te fiafia ai, I went through proper channel, proper channel. Resign, toe foi i le palota, ia lea ua ou mama, I'm clean. Ua ou sau i inei, finagalo o lou itumalo. A o faiga ia a le... E oo foi i mea nei o Tulafono. Tulafono ia lea ua ua vevesi ai i le taimi lenei, o Tulafono tonu lava ia na fai e Tuilaepa i ni mea e tutupu mai faapenei. Aemaise la le fia malo mai o le toaono lea, se faafetai lava i le Fofoga Fetalai, faafetai lava i le Fofoga Fetalai. A outou silasila i ai, ua leai ni pati, e oo i le Palemia, e oo i le toaono lea. Faafetai lava i le Fofoga Fetalai. Ia se i tatou mataitu pea po o fea le mea o le a oo i ai. A o le aotelega lava ia o le faanaunautaiga a le Afioga i le Taitai ma matou nei, o le tatou toe foi e fai le faiga palota. O i ina e mautinoa ai le mea o lo o taoto i ai le finagalo o le atunuu. Ia o le tatou Tala o le Tupe foi pei ona fesiligia foi e, ia se i oo mai le Tala o le Tupe po o le a le tulaga se i vaai foi i ai. E tele foi mea ia ua ou vaai atu ua le atoa mai le Tala o le Tupe i le tau matau atu i ai i le agai mai i le taimi e talanoaina ai le Tala o le Tupe. Ia, e pei o le agaga lena, a o le aotelega lava o le manatu o le Taitai ma matou nei nei foi itu o le vai, ua matou mananao ina tatou o ia e fai ni faiga palota. Ioe, o i ina tonu lava e manino ai le finagalo o Samoa ma le atunuu, ia ma se i faauma atu ai nei gaogaosa e tulai mai ma totonu o le Palemene. Ia, pei o le fesoasoani atu lena i le Afioga i le Taitai ma le Afioga foi ia Toelupe. Faafetai. Malo faafetai. O lea ina ua maea ia le palota foi lea e faatuatuaina la outou lafo, o lea na manino lava ia lau saunoaga lau Afioga i le Taitaifono, e foliga mai ua faalata outou e le isi vaega lea e masani ona outou tuutala ma o lea e i inei, ae uma ae le palota lena e le i lagolago mai. Peitai ua tele aso o lea ua e le o matauina e le o i ai se faaiuga a le Vaega Faaupufai, lau Afioga ma le Vaega Faaupufai e faasaga e faatatau lea i le vaega e toa-9 la i o. O le a tonu se mafuaaga ua ala ai ona faatuai ona laa ia le Vaega Faaupufai e faatino se latou faaiuga? Ia, e le o toe na ma se laina le tulaga o lea ua amata ona faasolo i ai faiga faaiuga a le Vaega Faaupufai. Matou te mulimulitai lava i le tulaga o le finauga lea e fai i le taimi lenei. I le faatulafonoina ma le tulaga sagatonu o le mea lea e taoto ai le Tulafono i le taimi lenei, o lea e tumatila le Vaega Faaupufai e 29 ona sui, resitala, legally registered under FAST. O i ina lea matou te taofi ai, o lea e i lalo o le Vaega Faaupufai le pulega a Malo. O le toaono lea, ua uma. Uma. E le o toe i ai ia matou. Lea e te silasila mai, o lea matou te toatai ona o le faaaloalo i le Fofoga Fetalai. O lea foi ua lafo i le Fofoga Fetalai, o lana faaiuga e tuu i ai o ia e fai le faaiuga. O lea foi ua aumai finagalo o le lalolagi atoa ma le mea e agai i ai, ae matou te le sopo i le tulaga o le faaiuga a le Fofoga Fetalai. O lo o tuumalu pea i lana Afioga e faia le faaiuga. A o tuualalo a matou loia, ia matou taofia le tulaga o le faigamalo, lea la e taofi ai. Aua pe le omai, pe omai, e 29 sui resitala o le Vaega Faaupufai. O le mea la lena, e le mafai e Tuilaepa ona sosofa le mea lena. Legally, o le FAST lea e tauavea le atunuu, seia vagana ai le toaono lea ou te fai atua. A o lea lava e taumafai Tuilaepa e sosofa mai ma faasese mafaufau o tagata. O le taimi ua au ia Fiame, o le taimi ua tetee ia Fiame. Ua le iloa po o fea la e tu ai. I le taimi lenei, pei ona ou fai atu, ua le iloa po o fea la e tutu ai i le taimi lenei. Le iloa. O le matega la lena, lea matou te faaeteete i ai i le taimi lenei. Ae silasila mai i matou faaiuga ia ua fai, e matou te le i faateateaina ma le Vaega Faaupufai le toa-9 lea. A o la e ua tapena matou fuafuaga. Ua outou silasila i itumalo ia ua agai mai? O sui o latou nei. O le tulaga la lena, o lo o mulimulitai lava i tuualalo o lea e tapena e loia aua le transition period ma le faatulagaga o le isi laasaga o le a fai mo le lumanai. A o le tulaga lava ia e oo loa i le taimi e faatino ai, o lea ua aumai le ioega i totonu o le AGM ma latou uma, e avanoa le Vaega Faaupufai i le taimi sao e faatino ai loa lona malosiaga. A o lea lava ua fai matou galuega. Ua e silasila mai, o lea ua agai uma mai lava le tele o sui ia e toa-9 lea ma le toa-6, o lea ua omai i totonu, lea ua resitala, lea ua faasolo le tapenaga o le faiga palota. Ae ou te iloa e matou te faaalia le mataupu lena pe a oo i le taimi talafeagai. O lo o matou faia pea le avanoa i le laasaga o se isi soalaupulega mulimuli, leaga o i ina lea e taofi i ai le Fofoga Fetalai. A o lo o matou mulimulitai lava i le auala e filemu ai. Ae ona o le matau pei ona saunoa foi sui usufono i le tifaga la e agai mai lava Stui i le taimi lenei, na o le faavevesi lava. O la e foi e lau mai lava ia te au le mea lena, o le agasala pito i sili ona matuia i Tulafono mamafa a le Alii, o le tagata na te faatupuna le masiga o uso. A o ai lea la e faatupua le masina? Talu ona uma le palota i le 2021, e le i malolo Tuilaepa. E oo mai i ina, mimilo ifo lea mea, mimilo ifo lea mea, togafiti atu lea mea, fai atu fuafuaga i lea, e le i malolo lava. E oo mai lava i le taeao lenei, o a upu ia e faafofoga i ai Samoa i luga o le... Na o upu taufaifai, upu leaga, upu e faatupu ai le le femalamalamaai o le atunuu. Ia ma le mea lava lea o le faatamaia ma le faaleaga o lou tamaliiaga. Pei ona ou fai atu, se e le o se mea faigata le toe ave i le faamasinoga. Ia ua talela ave i le faamasinoga. Aisea? Ia o le a avatu ea o lea e poloka mai isi faamasinoga e le i uma ona fai? O la foi e tautau isi mautagi i le Ofisa o Leoleo e le o faatinoa? Ua le iloa la po o fea o le a agai i ai. Ae pei o le tulaga lena ua matou tasi ai lava matou. Tatou foi ia ia Samoa la e faatalitali mai, ona manino loa lea. O le isi laasaga fou, what is the another better decision making mo Samoa mo le lumanai. Faafetai. Taitaifono, o lea ua fesiligia le tulaga i le toa-9 lea, pei ona... O lea e maua matou avanoa e fai ai le matou press release. Aisea le mea e le fesiligia ai la le Taitai o le Itu Agai, ailoga o toe i ai nisi o lana vaega pe a fua i ai? Ioe, pei lava na o ia. Se i fesili i ai, toe toafia sau vaega o i ai? Leai na o ni... Aua o lea lava e maopoopo matou, matou 20, lea foi tou te afifio mai ma tali atu i tulaga e pei ona fesiligia. O lea lava e i ai le matou maopoopo le matou vaega. Ia ae pei e foliga o lea lava na o Tuilaepa lava na e fai mai ana saunoaga, ae po o fea la lana vaega? O le fesili lena o lea e fesiligia ai foi matou, pei ona i ai. O lea lava la e maopoopo le matou vaega i luga o le tulaga o matou lea o lo o i ai i le faigamalo, pei ona taofiofi ai foi le vaega lena. Seiavagana le toaono lea, lea ua matou faatea. Ia, ma le faaaloalo lava. O le saunoaga lena ia, po o le matau lena a lau Afioga, ae i lau lagona o la foi e maopoopo le Vaega Faaupufai a Tuilaepa, aua leaga o la ua tofi le latou Fofoga Fetalai ma le latou Sui Fofoga Fetalai. O lau fesili lau Afioga i le Taitaifono, o lea ua e saunoa i le tulaga e pei ona i ai le tusi a Faualo, lea e uunaia ai le Loia Sili ina ia faatino lona tiute e pei ona malie i lau saunoaga. O le a se tofa lau Afioga? O talafeuga ma fetaui le mea lea e tusa ma ala o le Tulafono? Aemaise o lau Afioga ua leva ona e seei mai le nofoa o le Fofoga Fetalai o le Maota i tausaga ua tea. O le a se tofa a lau Afioga e te saunoa i ai e faapupula atili le vaega lea? O le mea lenei o le abuse of power, o le solitulafono. O le solitulafono. O le faatonuina lea o le malosiaga a le taitai ae ave i lalo o le tagata faigaluega e faatino le mea lea. This is abuse of power. Lea ua fai, na fai e Tuilaepa. Ua e silasila i le taimi lenei, o fea o i ai le tamalii sa i le AG muamua i le tulaga o le Loia Sili? Ua aveese talu le mea lea. Na matuai tele le aafiaga o lena tama fanau a le atunuu. Na aoai lelei e le Faamasinoga ona o tulaga ia, tulou lava le tatou toe oo i le mea lea. Fea o i ai le sa avea ma Failautusi o le Fono? Mea e tasi. Fea o i ai le sa avea ma Komesina o Faiga Palota? Mea e tasi. I le mea la lenei o le faaaoga sese o le power, a lea ua tupu i le taimi lenei. O le solitulafono matuia lana mea sa fai. Ia lea ua sau nei i le taimi, o lea faatoa 4 tausaga. E ui ina matou feuai o le a faaiuiu le nofoaiga, ae tau compare mai lona taimi tele ma ana mea sa fai. Faafefea le mea tele, le mea tuga, ou te ofo i le HRPP. Pei ona saunoa atu Masinalupe, se ou te le iloa po o le a le maopoopoga la e i ai. Ia, la ua e silasila mai, na o ia la e fai mai ana press release. O fea le Sui Taitai? Ua e vaai i le matou saofaiga? Saunoa uma tagata. O la e matua sii toai lima. Te le iloa le Sui Taitai. Ou te le iloa, ou te le iloa. Aua ua uma ona fai solo faasalalauga i tua o ia lea o le a taitai. Ia o fea nei la le taitai? O le taitai lenei Samoa na tatou filifili e aveese. Ona o mea tuga, o a mea tuga? Faafeagaiga taulagi, ave i le faamasinoga. O le taunuuga lena o tatou mea uma nei i le lalolagi. O le faavae lena o Samoa, o le Atua. O le a le mea na fai? Lui faifeau i le faamasinoga. O le taitai lea le Ekalesia na tatou filifili e aveese ona ua le faaaloalo le aufaigaluega. Faafefea le 100+ fanau na maliliu i le misela? Faafefea le mea na fai? Ae tuuai nai teine fomai la ua loka i uta i Tafaigata i Tanumalala ona o le fefefe e tui tamaiti. A o le Malo e ona le responsibility. E maliliu tamaiti ae fai le suegatupe. Se i tope atu mea ia faapapalagi leaga e toe maua mai nisi tupe. O le a le tala a le tamaloa tusitala lea? You are blaming your own people. But why don't you blame yourself? O le lape a le Malo na fano ai. O le tasi lena taeao, tulou Samoa, e le mafai ona value le tele o le aafiaga leaga lena i le atunuu. O le fano, fano le atunuu i ona lima. Ona o le a? Fail e fai tui o tamaiti. A lea la e pisapisa mai nei ia, ma agai mai lava, tulou lava, e fai mai lena ma lenei se matou vaega taumafai. Ia ma le mea lea e fai mai, e leai so outou poto masani. Tou te le iloa fai se Malo. Sole. Se o te ofo. Te ofo le faamaualuga ma le faasausili o lenei tagata. Ua pei o ia o lo o i ai uma le lagi ma le lalolagi i lona tomai. Aua ne i galo, o le poto i lalo nei, o le vale saupau lena i luma o le Atua. Tuu mai pea si a matou taumafaiga. E ula, e ula le aufaifaatoaga o le au ave pasi ma le au ave loli ma le aufaifaiva lea matou te saofafai. Ae se i silasila, Samoa, compare le 4 tausaga lea na uma nei ma le 40 tausaga lea na uma nei. Mai le $1.2 piliona le aitalafu i le $800 miliona. Mo le taimi muamua ua oo ai le GDP a le atunuu 3 piliona, 3 piliona. Foreign reserve faatoa oo foi lea i ni piliona faapea. O fea la le poto lea e talai mai nei? O fea lona atamai ma lona poto masani lea e talai mai nei e toe fia sau i le atunuu? Samoa filifili outou, o se taitai lenei sa tatou ioe faatasi e aveese ona o le faaletonu lea la ua toe o le vaega lea toe fusi mai, na i ina le tofa a si o tatou atunuu. Faafetai mo le avanoa. Manu lea e afio mai le afioga ia Teo. O le isi lea, le isi lea manulauti a le FAST, o le opogi mai o tatou aiga i fafo. E musu Tuilaepa e fai le tulaga lena. O le a le tala a Tuilaepa i tagata ia? Ia e tatou te le fai atu. A o le isi lea fesoasoani tele, ua alu ai i luga le tatou GDP i lenei taimi. E tatau ona opogi o tatou tagata. Ioe, fai mai e tataa tagata la, ae tatala Saina e omai. Ioe, o ai o le a fai mo latou eleele ma tofi na aumai le Atua. Le isi lea, le isi lea manulauti a le Vaega Faaupufai lenei. Ioe, mea lea faafetai, lea ua amata ona omai tama fanau fesoasoani. O le tele ia o tama fanau Samoa o lo o salalau i le lalolagi e milionea. O lo o i ai le tomai, o lo o tele le tamaoaiga o le Atua. Ae pau lava lea o le mea fai, o le aputiputi o tatou tagata. Aumai i totonu o tatou tagata, o tagata Samoa, o i latou e fai mo ta latou tofi eleele o lo tatou nonofo ai. E lea, ia, faafetai i le Afioga ia Teo. Ia, o tatou mafuta i lenei aso. Anu le Afioga Taitai. Ia, no. Faafetai Toelupe. O le abuse of power lau Afioga i le Taitai. O lea ua matau atu le lea ua outou saunoa mai o le tulaga lea lea sa fai foi e le faigamalo mavae. O le abuse of power, lea foi la ua toe sau le faigamalo lea o lo o i ai nei, ia lea ua manino foi le tusi a le Afioga i le Minisita. Ia o lea foi e pese mai le la itu, o lea lava e fai le abuse of power. O le fesili faamolemole, e agavaa se Vaega Faaupufai e fai se tagi pe fai se, ia se mataupu faapea, aua o lea na o le pepese lava o le abuse of power, yet nothing has been done about it. E agavaa le tou Vaega Faaupufai e ave se tagi la faasaga i mea nei ua tutupu. O lea ua ave le tou mataupu i le Attorney General's Office. Tele mataupu ua ave i ina, e gata ai foi i ina. Ia a o lea la, tusa o vaega uma ia e tolu ia e tulai mai i le taimi nei, o lea lava e tuuaia le abuse of power i vaega uma e sau oe i i, alu atu i i, and nothing has been done about it. Ou te talitonu lava Lagi, o se mataupu e tatau ona faatino i totonu o le faigamalo. O matou lea e tatua i le taimi lenei. Tou silasila i le forensic audit lea na matou tulai mai loa tapena. Fea ua oo i ai? This is all part o mea tatau ona i lalo o le mea lea. Ma e tatau ona fai. E le, ou te le i le ioe atu e tatau ona fai. Ae tatau ona fai i lalo o tulaga o mea faale-Malo. I le finagalo o le Atua i le palota o le 2026, e tasi lenei mataupu e tatau ona fai. Tasi lenei mataupu e tatau ona matuai fai i ai ni suesuega auiliili e faamanino ai, aua o lea ua matou, e oo i le taimi lenei ua matou le iloa po o fea ua oo i ai le forensic audit. Tasi lena mataupu, leaga o i, o mea uma ia, o mea uma ia na faaletonu, was all about abuse of power. Faaaoga o tupe, faaaoga o malosiaga, faaaoga sese o le faiga o faaiuga. O le majority la o le core function o le forensic lea na fai, faaaoga sese o mea. So you are correct, e sao lau saunoaga. A o matou i le taimi lenei, ia, ua e silasila mai, o le amoga ma le faafafa le mea lea e fai. Ua matou apaapa i nisi o matou loia mai fafo, ua overloaded nai loia i inei. A o le mea tatau ona fai. Tulaga lava ia tau le va o le faigamalo, la e silasila, la e silafia e le Attorney General. La e silafia lelei. Ma e talosia, e saunoa sao le Attorney General i le aualii ia e faamalosia atu mea e sese. Tatau ona saunoa sao i ai Sua i le mea lea. Ma o la ou te iloa la e i ai le tofa ia Sua e fai i ai, o la outou o e fai tou mea ia pe a outou mananao e fai. Ina ia aua ne i toe fa... La mea la faaaoga sese ai fua tupe a le atunuu. Ua ou toe iloa le malosiaga na faaaoga sese ai lau faamasinoga lea e tau 350 tagi. Faaaoga sese ai le Loia Sili a le Malo ma leoleo le Malo. O le a le mea e fai pe ana ou tagi e tagi ia'u e totogi lou tauvalea ma le compensation? O le a le mea na fai? E amo e le atunuu. La foi ou te iloa la i ai tagi la i luga o le Attorney General e matautia mea sese a leoleo na fai, ae totogi e le Malo. La e taatitia mea na faaiuga sese na faatino. O le a la le mea na abuse of power, over abuse of power. Ae taua lou finagalo, o le mea tatau ona fai. Tou polokalame lea ua faagasolo i le taimi nei, la foi ua sa'i mai le la itu i le faagasologa o tou polokalame. O lea e matau atu lau Afioga, ua tatala, o lea ua i ai isi itumalo o lea ua tailua sui, pe sao au i le tulaga lea, po o le mea ua tatala ia le tou avanoa i sui tauva mai, ia ae pe fia foi ni sui tuafaiga ua maea ona momoli mai i inei i le tou nofoaga faamolemole. O le mea lea ua tupu Lagi, ua omai lava pitonuu ia e momoli mai a latou sui. Tulou lava, ona o le a? O le lagolago o le faigamalo. A o le mau faavae ma le tulaga o le faatonutonuina o le tapenaga o le matou tapenaga masani i le manumalo, tasi lava le sui. E le o suia le mea lena. A o le taimi lenei i le matou matafaioi lea e fai, e aumai uma lava leaga matou te le talitualimaina se sui e se omai e tau mai le FAST. O lea e talia, a o faagasolo pea le soalaupulega. Ua i ai itumalo na omai taitoafa, lea ua tasi lea ua alu. Ua i ai itumalo na omai taitoatolu, tasi lea ua alu. Ua i ai itumalo na faapena, taitoalua, taitoatolu. Ua matou faia le auala e aua ne i teena se naunau mai a se pitonuu o lea e lagolago i le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Ae matou te faapulapulaina ai, o fea e maua ai le manumalo? E maua le manumalo i le tutufaatasi. O lea la e fai le matou soalaupulega i le taimi lenei. Ae a omai, o ai lava, lea ua outou silasila tai pei la, tulou lava le taua o Vaisigano 2, toatolu sui na i ina, toafa. Ua uma ona faafeiloai mai le toalua lea e faatali le isi toalua. Ona matou omai loa lea e talanoa ma faamalamalama i ai le le aoga o le mea o le toatele o sui. Ae vaelua le palota. Pei ona ou fai atu ua uma ona, o le a le taua nisi o itumalo ua uma ona fai i ai le soalepule. Ae o lo o tumau le matou faiga faavae lena, e leai se mea o suia. Na i ai itumalo sa matou take ina ai lava le tulaga, o le a lava le mea e taunuu i ai pei o le nofoaiga lea na uma nei, o Faasaleleaga 4, 4, Faasaleleaga 4, lea na tulai mai e toatolu sui o le FAST ae tasi le HRPP na alu ai. O le a le mea na oo i ai? Na manumalo lava le FAST. Ae i ai foi la isi itumalo na matou faia ai le mea lena, ia ae matou malolo ai. Tasi le HRPP ae tolu FAST ae malolo. So, i Sagaga 2, matou te le manao la e toe tupu le mea lena. A o le anofale lava ia, e tapena le soalaupulega ina ia tumau le faavae tasi le itumalo, tasi le palota, tasi le sui. Lau Afioga o lata fesili ua toe lua ata fesili. Ua i ai nisi o sui o le la itu o le vai po o nisi ua fesootai mai e fia tamomoe i le tou Vaega Faaupufai mo le palota o lo o lumanai? 18 nofoa la i le HRPP ua tofu uma ma sui o le FAST. E sa outou silasila i ai i le vaiaso, lua vaiaso lea na tea atu nei. Lea ua oo mai le sui o Vaimauga, Vaimauga muamua. Ia, lea ua oo mai o le vaiaso fou e tapena mai ai Aleipata. Ia, o lea ua taunuu mai le sui o Vaisigano 2, Safotu, lea ua taunuu mai. O le taimi, a o lea e faasolosolo mai lava, o le 18 uma la i le HRPP, ua uma ona oo mai sui. Ma o lea ua matou tapena, pau lava le matou tapenaga o le faamalamalama i tapena pepa saofai, tapena monotaga, ave tagata e resitala. Leaga o le itu taua lena. I le tala faatatau lea e sau i le taimi lenei, e le i taitai lava le tatou, masalo pe na o le 40 i le 50% le atunuu lea ua resitala. E taua le resitala aloaia. E faaaoga foi lenei avanoa e avatu ai le tuualalo i le atunuu. Itumalo uma lava o lo o alaala ma papaaao Tumua nei, ia, aemaise foi si ou itumalo, tatou le vaiaso fou. Onosai mai o lo o tele a tatou fuafuaga i Savaii, ae taua le resitala o itumalo taitoatasi uma lava o le tulaga lena. Ae mo le faafesili, yes, ua uma ona tapena le 18 la i o. Faafetai. Sa i ai le tusi a le Sui Palemia na ia taua ai le vaega o lo o aiaia pea ma aumai lona finagalo o lo o tumau pea le avea o i latou ma sui o le Vaega Faaupufai. Lea la na i ai lana saunoaga i le vaega mulimuli o lana tusi, e faaauau pea ona totogi a latou lesitala. O tupu le mea lena lau Afioga, ae faafefea le taimi o lea o le a agai atu i le faiga palota? O i ai se faamoemoega aua tailo ne i te i ua sese faasao mai au, ae ou te iloa afai e tauva i lalo o le fua o le Vaega Faaupufai, lona uiga la e tatau ona i ai se ioega aemaise lau Afioga i le Taitaifono e sainia ai le vaega lea aua le agai foi lele mo le faiga palota. Ia, na aumai le tusi a le Sui Palemia i le taeao lava lena o le AGM, ma sa ou teena. Na aumai le tusi tele lava lena sa matou matau atu ai i luga o upega tafailagi, tau mai lava le faamalolosi mai pea o a latou mataupu. A ua uma ona fai le faaiuga, e le o toe i ai latou i lalo o le Vaega Faaupufai. E le o toe resitalaina foi i le taimi lenei, i le resitala fou lea e alu i le taimi lenei. O latou la e toaono, o lea ua uma ona i ai a latou sui ua uma ona resitala mai. Na e te silasila atu, la ua uma ona i ai le resitala e i ai foi lea o lea o le a feagai ma le Afioga i le Sao Faapito, e oo ia Tuala, e oo ia Faualo, e oo ia Olo, ia Leatinuu, faapena foi ia Toeolesulusulu, ua uma ona momoli mai. So o le tulaga la sagatonu mo le faafesili, o au e sainia le pepa e ave i le Ofisa o Faiga Palota e resitala ai le sui o le FAST. Ia, vaai la po o ai e saini a latou pepa pe a faapea o lea e finau mai lava. A ua uma ona matou fai atu, uma ona matou faamalamalama. A i ai la se isi e fia fesili, la e avanoa le Faamasinoga e fesili i ai. Faafetai tele lava mo le saunoaga malamalama. Toe tasi lava lau fesili. O lototele lau Afioga ma le Vaega Faaupufai tou te toe foi mai i le faiga palota lea e lumanai. O le a se tofa a lau Afioga? Ia, taua tele lau fesili. O se fesili foi e le itiiti lona taua. O le matou talitonuga, o le pule atoa o la e i aao o le atunuu ma le silafaga a le Atua. E le faia so matou loto. Fea e tofa i ai Samoa, o le mea lena e fai. Ae molimau pea le atunuu. Aisea? Ua uma ona fai le faaiuga a Samoa. 2021, na matou savali e le atunuu e aumai le, aumai le faatuatuaga lea. Upu lava nei na fai, pule, tumau i outou aao le faatuatuaga matou te omai e tauave le Malo. O lou la talitonuga, o lo o i inei le faatuatuaga. Se i vanaga ai po o fea e iu i ai taualumaga o le faiga palota o le 2026, se matou te talia po o fea lava le mea e aga i ai le faaiuga. A o le taimi lenei, o le priority, faafilemu le atunuu i le taimi lenei, i le le mautonu po o ai lea e saili, aua o lea e saili nei le pule i i, e leai se mea o i totonu i i, ua uma le taimi. O nai masina ia e totoe uma le Paeaiga. O fea la e toe aumai ai le pule e agai i le isi 5 tausaga, la e faatali mai le atunuu. O le ala lea o le matou tatalo, tatou foi. Po o a tatou finauga ma mea uma nei tatou te talanoa ai ma lau atu lau mai, e le maua se tonu. E le toe maua se tonu lelei e filemu ai le atunuu. Tatou foi. O ai, o ai e toe filifili ai Samoa, fai lena. A o matou ia matou te le faamaualuluga ia pe faia se tala, o la e i sa Samoa le pule atoatoa e toe faatino ai le faigamalo mo le lumanai. Ae matou te loto tetele, ona o lea ua ia matou le faatuatuaga. O le a le faatuatuaga? Le 20 sui e i ai le majority o le faigamalo, o lea e i inei. Ma o le faatuatuaga lena lea matou te nonofo ma matou. A uma loa po o le a lava le taimi e faataape ai le Palemene, ona matou toe foi loa lea. Samoa, le pule na aumai, lea ua avatu le tulaga o le toe faafoi atu, ae toe filifili outou. La e i ai le tofa i le atunuu. Ia, o le a avatu le avanoa i le Taitaifono, ne i te i ua le maua sona avanoa, a na malaga mamao mai lava i Ausetalia, ia e faailo foi tulaga o tapenaga o lo o i ai ia le aiga lagolago i Ausetalia. Teo Teivao. Faafetai i le avanoa. Atonu o le Silasila mai a outou afioga fai ma sui o le au media i lou nofo mai i le nofoa lea, o se ata na o le faatasi mai o taitai taitoatasi o matafale uma i le lalolagi po o le FAST Aiga Global. O le ala lea ua ou sau nei ia ma nisi o taitai ma executives o matafale eseese o le lalolagi mai Amerika, ia faapea Niu Sila, Aotearoa, ia ma Ausetalia, Amerika. Ma Amerika ma Kukuila, Hawaii. Hawaii. Ia, o le fia maua se tala tuusa'o i tulaga i le gasegase o le Malo. Na i ai nisi o faamatalaga lafoga i tulaga ua avea le gasegase o le Malo ua alulalo le support a le FAST. O lea ua ou tautala i mea ia ua matou vaavaai i ai i fafo, matou nei tagata taua tagata tataa. Ia, o lea e vaai atu, we have never seen le growth, le tuputupua'i o fuainumera talu na amata ai le Vaega Faaupufai o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. E taua ia matou le igoa lea, aemaise le vaega mulimuli, Samoa ua Tasi. O le upu lea o le amanaia, ese le taua ia matou mai fafo. Aisea? Nani. Faafefea na tu falesa, aoga, o maota o alii, o sao o matou aiga. Matou nei, nei taua tagata tataa. O le upu lea e tiga ia matou la i fafo. Aisea? E ui lava matou te le nonofo i inei. E i ai le matou sao. Nani. O le a le faigata, the cost of living is hard i fafo. A vili mai matou mai. Lea na maua lou avanoa ou te sau, aua se faamoemoe i le matou aiga sa tanoa ai maninoa. E le faigofie le omai, to atu, omai. Ae faafetai ua maua sou avanoa. Ou te sau fesili sao i le Taitaifono ma le executive ma board members. O le a tonu le mea lea o lo o tupu i totonu Samoa? I nisi vaega ia o lo o taofi mau i le igoa e pele ia matou la i fafo. Aisea ua uma mau ia latou ae lea ua le toe i ai. Why? E le pogisa matou mai fafo. Faafetai ua fetaui lou sau. O nei na ou alu i le ofisa le Komesina a Ausetalia, fai lou palota. Ma ou te faamalosi atu ia ma I just encourage Samoa, se i tatou vaavaai ia Ausetalia i le faiga o le mea taua le palota. Watch and see how countries do the proper election. Democratic countries, o nuu o lo o faavae i Tulafono. A o lea la i tausisi tatou o Samoa, o Samoa ua faavae lea sa, i le, ia, i le Atua. E malosi le Tulafono o le tagata po o le Tulafono o le Atua, lea e faavae i le alofa. O le fesili ia matou i fafo, o fea le alofa? O le alofa e le gata na o lafoga, a o le alofa e faatino. That's all we're asking for. O ai matou la i fafo? O lea lava matou te alololofa i matou aiga, ekalesia, o a ni poloketi. The support of the global family. Ese le mauae. Double, triple the numbers i matou lesikala na amata ai lenei Vaega Faaupufai. E le gata i ngā o tagata sa tu i le va on the fence, lea ua mafuli mai. Tagata matutua. Tagata matutua. Toiutaia o ausigasiga. Se i fai atu se tala i Ausetalia. Faatalofa atu i le tapuaiga o nisi o Taitaifono o Ausetalia, lau susuga ia Aupeipeiga Malie Tapuala, Taitaifono i le FAST Queensland Aiga. Lau susuga le Taitai Suluape Niko Suluape, Taitai o le FAST Aiga Sydney. lau Afioga ia Tofa Autauatoa Siitia Enari le taitai o le FAST aiga i Western Australia. Lau Tofa ia Autoloto Vailolo Siutu, Taitaifono o le FAST Adelaide aiga. Lau Afioga le Taitai i le Laumua, FAST Canberra aiga. Lau Tofa ia lau Afioga Taala Sani Tuilagi. Lau Tofa le Taitaifono a le FAST New South Wales aiga Lavea Tauai. FAST Victoria aiga, o lea ma ke galulue i le sekeke lea o Victoria, le taitai o Victoria. Lau Tofa Apulu Fesolai Peniamina, ia faapea le tama matua, lau Afioga i le Suafa Lemalu Faatau. Mo le nofo silafia o Samoa, toe lua se tete o Ausetalia ona atoa loa lea le tino o le tama o le tapuaiga Samoa i totonu o Ausetalia. Toe a Northern Territory, ia faapea a Tasmania. O lo o faatali foi nisi itu o se tete o lo o manaomia e faatu foi ona o le va mamao ma nisi aai pei o Brisbane. E lua nisi o ai i le itu matu, le northern side of Queensland, o lo o faatali. Faapena foi le northern area o le setete nei o Victoria. O le mea o le se ata faataitai lena i le speed and the growth. O matou lesitala, sa amata e faagā pepa. Ae ua le gafatia le matou komiti e Mepoge le manaoga o Samoa fia lesitala. E le e musu e faatali se i fai ni fono faalemasina o lai manao e lesitala taimi nei. O lea ua tapena ai le online lesitala Medponi, mafai na send atu le link because we can't keep up. O le isi mafuaaga nga ua ou sau. Maua ai le manaoga o tagata fia maua ni ID e taua ia te latou. Aisea? A malaga mai nei, faaaga latou, po o fea alu ai. E oo i matou i Medpogi, e feoai lava tagata ma latou ID. Fiu e fai, faaaga lou ID na o le taimi e te afio mai i tatou fono. Leai, manao lava le toeaina ma le lomatua e alu i shopping centre, e alu so o se mea, tau i tagata, o ia o le tagata o le FAST. O le uiga lena ou te foi lau tala i le amanaia. Who are we from outside? E le tau faailoa atu le remittance i nei Samoa. E lava lena e tautala ai galuega. Se tala ngā fia faailoa atu. Ia, ia e tusa ai ma le ola. Pei se afi, you can't, we can't capture it. Ae o le a se tapenaga a le Taitaifono ma le laulau ma sui mamalu o le 20, matou te lagolago 100%. Pe matou te palota, pe mafai ona matou palota mai fafo, pe leai, e tapena pea le Global FAST Aiga. O lo o i ai tapenaga matou te omai, po o le a lava le tulaga e oo ai. Se mea matautia le tapenaga le lalolagi. A o faafofoga mai le tatou FAST Global Aiga, ia o lena. Po o le a le faaiuga e oo i ai nisi mataupu e pei ona folasia le tatou Taitaifono faapea nai sui mamalu nei, tatou tapena mo le palota. Pe tatou palota pe leai, e i ai le mea taua le influence. Pe i ai sou tusi pasi, pe i ai sou otomai mea tau polotiti, e le taua lena. A o lou leo i totonu o lou aiga, lou aiga potopoto, i lou nuu, lou lalofaga, lou itumalo, that is the most powerful weapon or tool for any person, any free person. FAST Global Aiga, le loto maulalo, tapena, tapena, tatalo, alofa i latou e fai tatou mafili, faamagalo ma faamanuia latou. Tausisi i le tatou igoa, o tagata faatuatua i le Atua, e iloa agatū ma aga e tatau ona galulue i ai. Ia o se tala na, se faamatalaga, fai lou leo fai ma sui, o Taitaifono o le lalolagi atoa. Ia lea ua ou nofo i le nofoa lea o le saofaiga na o le lalolagi atoa o le FAST Global Aiga. Faafetai i le ava ma le faaaloalo. Ia, o le a avatu pea le avanoa i ona lua saunoa mai ua uma le lua saunoaga, ia avatu pea le avanoa i lau Afioga. Faafetai lau Afioga i le Taitaifono. Faafetai Teo mo le folasaga. Vaai atu ua e tutulu mai lau saunoaga ae faafetai mo le faamaninoina o nisi o vaega. O lea e matau atu faamolemole Teo, o lea e te saunoa mai i le maopoopoga o le Global Samoa. Ia, ou te iloa foi la na ia oe se fuainumera i le aofaiga foi lea se current number o i ai i le taimi nei pe mafai ona faailo le tulaga lea faamolemole. E lua vaega o le fesili lea. E mafai ona ou faapea i le amataga o Aperila e 25. A o le taimi nei o se vaega ua tuputupu ae i matafale taitoatasi a le lalolagi atoa, lea e aofia ai Amerika, ia, Aotearoa, Niu Sila, Kukuila, Hawaii ma Ausetalia. I le fuainumera lena, e faigata ona faailoa atu ona o lo o i ai nisi tapenaga, but at minimum e lima, e 25, but that could be, increase from, as a matter of within a month, it could go over 30. So o lo o i ai fesootaiga, pei ona ou fai atu, ia, i totonu lava o le matou setete, e lua matou matagaluega, matafale la i ai, to try and work and try and capture. In Queensland, o lo o tasi le taimi nei, but there's a potential of three. Western Australia, le taimi nei na o le tasi. So it's very hard o le, because manatua o matou, we're all volunteers. Ia, ae o manaoga, we're trying to keep up. O matou a tupe e alu, ia, e malaga i Adelaide, e pei ona fesoasoani faatu, ia, ma fesoasoani. But we're part of a global family. O nisi tagata fai mai e leai se agavaa. We say we just need one person in a state to put your hand up. Sii lou aao, se koa. The whole global family, pei o faikaikaiga lea Australia, all the kaikais, we all help that state to bring them up, to supply them with all the administration structures and everything. It's something we've never seen in Samoa. I le tala faasolopito Samoa, we have never seen a global family like this. Ma ia o le structure lea to support le Vaega Faaupufai lea and the dream to save Samoa. So, e le sao la le faamatalaga lea faapea talu na tulai mai le gasegase a Malo i inei, ua reduce le number o tou supporters. Matua sese lava le faamatalaga na. We have never seen this. Even i le taimi e le i ai se gasegase, la i ai lei ma lelei mea uma. We've got good numbers, but we've never seen numbers like this before. I se faitaitaiga, the beginning of this month, ia 527, 527 matou membership. A matou membership le taimi lei lelei mea uma, e laki pea maua se 200. So i 200 ngā, when I'm talking figures like that, there are people who are committed to register. E i ai tagata e financial members, e i ai members ngā o le o mai e supporters, e lagolago se faamoemoe e tapena ai le 200 lea. So a tapena ni matou faamoemoe, e ausia le 800 i le 1000 tagata e omai i matou faamoemoe. But I'm talking about financial registered members. You're lucky if you get 200. A le mea lea i ai, ia, we hear these numbers as well i luga i Sini, i le va lea 600 i le 700 faapena Brisbane, pei o big cities e faapena. Na i ai le manaoga, le mafuaaga na faatu isi matafale i Adelaide ma Brisbane, I mean, sorry, Adelaide ma Perth, ona na, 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 na manao e lesitala ia Melbourne. E pei o matou e latalata atu i Sekeke nei. Na ou fai ai, leai. This time we won't do that. Ia saili se isi, ia we'll come and support. Lea ua faatu Sekeke ngā, ua fiafia lakou. O ngā, o lai kapua'i mamao, mānaia o le sikala ia lai fai. They want to feel a part of something. So we said, so e saili se koa e kasi, ia, develop loa. So koe lua Sekeke lea lai tapena i ai a nisi o matou taitai lea la galulue faatasi mo Tasmania, ia faapea i luga i Northern Territory, i ai nisi vaega o Brisbane, o Queensland o lo o tapena ai le susuga ia Tapuala ia ona o le tele o le o manaoga o Samoa. So, ia, faafetai. Malo. Ia, o le itu taua o le tatou talanoaga foi lea o lenei aso, ia o lea ua aumai sao lava i fofoga o le sui o Taitaifono uma o le lalolagi. Ia, o le tele o tatou polokalame a outou afioga i Tusitala, e faia pea le upu lea, le faataua o le upu Samoa ua tasi. Aua foi o le moemitiga lena sa i ai i le amataga lava, ia tasi le atunuu. Lea lava la tou te silasila mai, o lea e faasolo lava ia tasi le atunuu. O ai le atunuu? O Samoa uma o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao, po o fea lava. Lea lava la e faasolo lava le moemitiga lea, Samoa maopoopo mai. Aisea? Lea ua talanoa, GDP, foreign exchange, atinaega o le atunuu, o ai? O le paia ma le mamalu o Samoa o lo o alaala ma papaaao i atunuu mamao. O le ala foi lea na amata ai lava le tatou resitala, ia ma le tulaga ma le faamoemoe. Ae faaiu atu faapea, o le vaiaso fou, maketi i Salelologa, o tatou uma lava nei e 800 i le 900 lea na tatou resitala i le tatou AGM, e tufa uma ai i ina tatou ID cards. Ioe, i le vaiaso fou i le aso Faraile le aso 9 ma le aso 10 le Aso Toonai. E i ai le tatou Komiti Faafoe, le tatou laulau, e resitala ai foi nisi tagata fou ma tufa uma ai a tatou ID cards. Tatou uma lava nei na resitala i Savaii i le tatou AGM lea na maea i le masina lea na tea atu nei. Ma le faamoemoe aua tou te malaga mai e faigata lo outou omai. Ae sa tau faauma le tele o atunuu ia ma tatou mai Salafai, ia ma taunuu atu ai le tatou Komiti e toe fai le polokalame o le tatou resitala. Ia, e momoli le agaga faafetai lau maimoa mai Samoa i lenei itula o le afiafi. Fai lou leo e fai ma fofoga taumolimoli o le matou laulau nei. Afioga i sui usufono, afioga ia Masinalupe ma Kesi Masinalupe, ia le afioga ia Toelupe, le afioga i le Igoamatua ia Ale, ia ma le afioga ia Polataivao Anthony, o le Taitaifono Komiti o lo o faafoefoeina Taitaifono uma o le lalolagi, ia, i le tulaga o le faamaopoopoina o le aiga. E momoli atu ai le faafetai tele Samoa i lau maimoa mai i lenei itula o le afiafi. Faafetai atu foi i lau susuga i le Tamaitai Tusitala o le tatou atunuu nei, i outou faiva alofilima, faafetai le faatasi mai, ia, ma le tala mai o aao tatou te mafuta i lenei aso. Ae manuteleina faasausauga o totoe Samoa i lenei itula o le afiafi, tatou toe feiloai foi i le tatou polokalame i le vaiaso fou. Taitai lo outou soifua manuia, o lo outou soifua maua i le vaiaso fou ma fuafuaga, a ia manuia tele Samoa ma lau silasila mai ma lau faafofoga mai. Manuia fuafuaga uma o totoe o lenei aso. Faasoifua ma ia manuia. Faasoifua.